Artista sira husi Indonézia sei halo promosaun ba eventu Dili International Maratona no fatin turizmu sira seluk iha kapitál Dili. Artista famoza Indonézia Yasmin Napper ho nia kolega sira kuarta ne'e hala'o enkontru ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta, hodi hato'o sira-nia inisiativa atu halo promosaun ba eventu Dili International Maratona ne'ebé sei realiza iha sábadu ne'e, no mós halo promosaun ba fatin turizmu iha Dili laran liuhusi sira-nia sosiál média. Ba jornalista sira, Prezidente José Ramos Horta apresia ho inisiativa artista sira-nian atu halo promosaun ba eventu sira ne'ebé realiza husi Prezidénsia Repúblika ne'ebé kolabora ho governu. No husu mós atu halo promosaun ba atividade sira seluk ne'ebé realiza iha fulan ne'e, hanesan atividade Semana Verde, konferénsia kona-ba Prémiu Nobel da Paz no siénsia nian. Ita-boot sira koñese sira di'ak liu ha'u, ha'u buat ida be influencer ne'e ha'u la hatene. I say, "I don't know what influencer is." Ha'u kontente tanba sira hetan tempu, sira-nia atividade mai to'o iha Timor-Leste, la'ós de'it halo promosaun ba Dili Maratona, maibé mós halo promosaun ba Timor-Leste maka'as iha Indonézia. Ha'u mós esplika ba sira didi'ak natureza Prezidénsia da Repúblika, governu iha Timor-Leste, atividade hanesan Tour de Timor, maratona, ou enkontru simeira boot ho Prémiu Nobel sira siénsias mai iha dia 23 ne'e. Portantu, atividade barak. I sira kontente mai koñese Timor-Leste. Foin daudaun, horisehik mós, ha'u simu grupu ida BMW, motór. Grupu boot ida sei mai semana ida nia laran iha Timor-Leste, mai husi Jakarta, Jakarta ba Kupang, Kupang mai Dili. I portantu, atividade sira-ne'e importante para halo promosaun ba ita-nia rai. Ha'u agradese sira, ha'u hanoin joven sira koñese sira di'ak liu, ne'e? I so you're very well known in Timor. And so if I run for president again, I will ask you. She will help promote. So when ha'u kandidata an karik, ha'u bolu nia mai ajuda halo kampaña. Lae, klaru, ho sira-nia inisiativa, maibé ho konvite, mai halo parte programa Dili Maratona. Maibé sira rasik mós iha vontade duni atu mai. Portantu, ne'e mai ho señór komisaun ne'ebé organiza Dili Maratona, sira mak halo be programa lojístiku hotu-hotu, lori sira to'o iha Timor-Leste. Saya di sini untuk menghadiri maraton yang digelar oleh Presiden Timor setiap tahunnya. Maraton ini juga untuk supaya masyarakat itu semakin aware sama situasi environment, sama conversation, sama konservasi untuk hewan-hewan liar seperti itu, wildlife, ya. Tuir ajenda, eventu Dili International Maratona tinan 2026 ne'e sei realiza iha sábadu loron 8 fulan Agostu tinan ne'e, hahú husi tuku 5 liu minutu 30 dadeer to'o remata. Tema ba Dili International Maratona tinan ne'e mak Hadomi Ita-nia Ai-laran no Balada Fuik Sira, no orsamentu ba eventu ne'e hamutuk 400.000, no osan ba prémiu sira hamutuk 75.000. Agostinho da Costa, GMN.